Potosí markaru jichhax yatiyäwinakampi purint'arakiñäni. Uksa markanxa mach'anakaw waynacht'ayaski markachirinakaru, yamakisa uywanakaw jiwaraskarakis sasinawa yatiyanipxaraki iripirinakapaxa. Waña pachätapatxa umaxa q'alaw ñañtataw uñjasitaraki walja municipionakanxa, kunjamatixa khaysa Mujiniti, San Antonio de Esmoruco, ukhamaraki San Pablo de Lípez, Potosí markanxa q'ala aynacht'atapxiwa mach'anakampixa, ukhamatjamawa uywanakasa jiwaraskaraki, sañäni iwijanaka, qarwanaka, asnunaka, wikuña wari wawanakasa juk'ampinakampixa. Sondeo jiskt'äwinakarjamasti, pasiri maranakanxa markachirinakanxa walja uywanakanïpxirïtapawa. Ukampirus jupanakaxa ukampirakiw qamasipxaraki. Lorenzo Mamani, presidente de Productores Camélidos, aka markana irpiripax qhanañcht'awayarakiwa, gobernación tuqita proyectos yanapt'äwinakaxa janikiwa jikt'askiti ch'amanchañäni sipanxa. Ukampirusa qarwa aychanakasxa janikirakiw aljasiñjamäxiti, kunalaykutixa chaninakapas wali iraqtatarakiwa sasawa yatiyaniwayaraki.